Norok khna khna, wama kwrwi bo waksa thango, tongma kwrwi bo toksa thango hwnwi. Phaijak chini o constituency ni candidate naharnani ta phano khom khom dophani bagwi thansani bagwi o choba khaina hwnwi ready wngjak. Belai khe hambai, tabuk jora rwjaknai chini General Secretary Tipra Mothani borom gwnang Animesh Debbarmano. Hambai. Jotono prostut nong nai je boktita khnana bagwi. Puilano tinini pandani twiphang borom gwnang Gorkishore Debbarmano ani khulumma yapharo. Tei khulumma yapharo chini Bubagra Maharaj Pradyut Kishore Debbarmano. Tei oro moncho phaijak da pai thangkha hinwi sanai norok sio hai te chini uncle Ananto. Tabuk ano nahar rakya bo bui tam hwno te. Bono bang khulumma yapharo. Tei oro thachingo ani age kok sai thangnai chini yong Norenno nugwi belai kha kokom ma tongkha, bono bang khulumma yapharo. Khulumma yapharo moncho kwbangma senior maphani somanrok. Hamjakma yapharo ani takhuk Komol, takhuk Anthony, chini singer Romi Murasing tei bini buphayungno, joto hakchal sampani phainai takhuk tei bukhuk songrokno ang paiphlaiya hambai yapharwi kwbang kok saglak. Tinini kok sanai chief speaker wngkha chini Bubagra Pradyut Kishore Debbarma se, bini bukhuk twi se norok khnana. Takhukrok, chwng tangwi tini thansani kok ma sa. Norok khwdwi khnakha kuno somoi je chini Maharaj rok ADC nirbachono bwchamani kuno somoi khwdwi khnakha hai je, khnakha, khwnai kho tabuk jora. MP wngkha, rajyoni montri wngkha, kintu ADC o phai vote bwchamani Raj poribar ni borok ei prothom bwchao, tamwngwi chwng ma bujinai abono. Chini ha wansarok bai sekjakmang, sekjakmang, chwng mochom sangwi thangkha, chini ha pai thangkha. Jokhon Maharaj nukha, agami 2026 o Tripura Rajyo Delimitation Commission phaigunai, lok songkha gonewi jokhon Bidhan Sabha, Sangsad, nini MP montri rokni seat chongjaknai, a jora tini chini 20 ta seat tongma teibo khosorwi thangchinai, buini bwsa teibo habwi tongo. A jora Maharaj Pradyut Kishore chongkha, mo ADC ebong chini Tipra rok tongmani jagano simi phano khobwi chwng Greater Tipraland manya khai chwng komor thangnai takhukrok. Kintu chwng muitu manarnai. Maharaj tini tangwi kap, tangwi tini Maharaj Greater Tipraland kok ma sa. Karon Maharaj nukha, bukhuk bai simi Tipraland ni kok sao, montri wngna bagwi simi chwng Tipraland ni kok sao, toksayo simi se phai chwng Tipraland kok sao, Takarjalao Tipraland kok sao, Delhi thangwi Tipraland kok sajakya, Agartala Assembly Tipraland kok sajakya, abono Maharaj tini hino, bwkha bai jara Tipraland sannai, jatino mwthangnairok phaidi thansa wngnai, chwng thansa khai Tripura o Tipraland tubunai, aboni bagwi se tini Maharaj Pradyut Kishore ADC nirbachono vote bwchao takhukrok. Bini bagwi thaching uncle Ananto samani, chwngno nai vote ta ride, chwng bwcha khable vote o. Animesh no onek borok hamya hwnnai, kebo chalak hwnnai, kebo Chanakya hwnnai, kebo Narad bo hwno Maharaj. लोग मुझे नारद बोलता है। अरे जे borok rok ano Narad hwno, Maharaj को पूछो। Maharaj IPFT bai kok salai phuru meeting o ano toso toniya. मैंने महाराज को पूछा था उस दिन, महाराज जी हमको रखिए, हम भी बात सुनेंगे। महाराज ने बोला, तुम्हारा जरूरत नहीं है, मैं खुद बात कर लूंगा। A party tini bahai khe ano Narad swnamkha? Maharaj de ang kok bai Norok sale ang se Maharaj ni kok bai cholinai ble. Ang bahai khe narot wng mankha. Hano jara khaknai, thansa jara naiya, tini thangwi bui bai 12ta seat baglai mano, ar Maharaj no pasta seat bago. Bini bagwi chwng sana muchungo takhukrok, norok bai chwng bulai thansa chwng wng manya. Maharaj ni tinini message ano bo sai rohoro, love hamjakmani se, bulaiya toklaiya kwthalaimani se, bini bagwi chwng bukhuk Rumi no oro twi phaikha. Panthoro mwchangwi pungkha tamo yongla khorang, ar hugo mwchangwi pungkha khwna se di hai te. Abo se Maharaj ni message. Maharaj tini sao, Tripura no chwng tei kosokna riliya, jubok rokni jodi thwi tongkhai phaide, chwng kasunai ma Tripura no, Tipraland tubui phainai. Chwng bohu neta nukha Delhi thang kok saya, kintu chini bubagra tini Congress khai tongmani, Congress jakari rikha. Tamni bagwi dophani kok ma saya. Maharaj kabo tamni bagwi kap. Bui sao Maharaj kirijagwi kabo. Takhukrok Maharaj kemno kiriya, kirijagwi kabya. Thansa khlainan muchungma thansa khlai maya. Abo se bwkha kabo bini. Maharaj tini kabo thansa tangwi wngya. Bono bo tuo. Bobo nongkhorwi thango. Ang sana muchungo. Thansa samni bagwi saidama? Thansa phai mwkhang phunugwi tei waisa thangnai bo thansa wngmaya. Thansa kok chogoi pogoi, kok thokai sanai rok, borok bagwi thansa wngmaya. Thansa borok wngmano, je borok rok nok nukhung khibiwi Greater Tipraland tubunan bagwi swmai tangmannai, borokno thansa wngmano. Tini bubagra swmai tangkha, Greater Tipraland tubui rwphainai takhukrok. Chwngno onek borok bengaio. Maharaj ni party tini bengaio. Abo kwrwi kha ble, Tipra Motha kwrwi kha. Daily TV o phai tha maikang mwkhang hai khe sai sai tong, tha maikang nukhna ble norok. Tha maikang mwkhang hai khe daily sai tong phaio, Tipra Motha kwrwi kha, TSPC bung tabuk. Ang sana muchungo, নির্বাচন কমিশনকে শ্রদ্ধা জানিয়ে বলছি, TSP party no, Tipra Motha party, chwng somorthon khai nirbachono, TSP party ni registration no twiwi somosto Tipra Motha ni prarthi rok chwng candidate batai lai khai te. Chwng chithi bo rinai, Maharaj को मैंने फोन किया था सुबह, Maharaj, we have to send one letter to the commission saying all the Tipra Motha candidates, we are contesting in the symbol of TSP and TSP we are supporting. Sutrang chini Tipra Motha ni flag chwngno use khaina ridi. Andro se symbol chwngno byabohar khaina ridi. Mo marino norok kebo ta pokdi. Takhurok, abono twi jeswk tha maikang, thaipung hai chehara rok, daily daily nugwi sai tong phano, TV sai tong phano, TV bondo khai ridi, mobile bondo khai ridi. Thansa naiya borok rok sa hai sao, jara thansa nainai rok ni taklai slogan kaisa no wngnai. Kiri korok tang di, bubagrani andro somarino ta koro di. Ta koro de, a mari se chwng vote ma rwnai. Ar jara thansa naiya, jara shanti naiya, jara gonotontro naiya, a borok rok uttor mannai agami 6 tarik April o jokhon andro so pit sakai pit, pit sakai pit, thai kaisa vote tonglak bongni, sudu andro sono andro songnai noknai ta. Norok chongwi de man? Manik Sarkar no ang kaham hin samaya. महाराज, मैंने मानिक सरकार को अच्छा नहीं बोल रहा, लेकिन মানিক সরকার 20 বছর ত্রিপুরা মুখ্যমন্ত্রী khlai thang bro, birodhi dol rok flag ma kaio, birodhi dol rok bazar sobha khai mano, birodhi dol rok slogan ri mano, Tulasigok hai jaga porjonto ang MLA, ex MLA ang boktwita ri thango. Ekjon CPM ni neta kormi boroi bwsli khitari hadul to durer kok. Kintu tini je sorkar, je party tini oro Tripura o sorkar chai tongo, kuno party no borok flag porjonto kaina odhikar riliya. A borok rokno jodi norok khomota tukhai, chwng neta, chwng bubagra, bubagra hai borok se borok birud khai mano, Animesh Debbarma hai borok se birud khai mano. Sadharon jonogonni poristiti boro thang sogwino norok se bichar khai vote rwlai se takhuk rok. Bini bagwi ang sao, thansa o phaidi, Bubagrani andro somari o vote ridi, kwplai khai borokno chwng mechenwi ma phuruknai phainai 6 tarik April o. Ananta Babu thajing ang swngwi, "Uncle, ang bo agi muitu bwlai phri, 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 phri khe kokjakma kok saliya bo tini." Borok bo police rok bai rijakmani muitu bwlai simi se phri, phri klai se tong hai. Thajingo nai nai male Uncle Anantoni talka o MDC hin sijak nugo hai. Takhuk Komol Koloi, khub loraku young man, Kokborok ni puila channel khulogwi Tripura o kaisa revolution tubukha, abono chwng oswikar khailiya, bini bagwi yapha khorok twi kubui no Komol hai borokno chini dorkar. Ar Komol ni khangar thaini o bo nok nai nai ang MDC sijak nukha, nok nukya, ang khe nugwi paikha. Wanana kwrwi ta wana de. Da khomti twi jara tini sikri sokrok khainai. महाराज, मैं जानता हूं, आज बहुत जगह में पांच छह बाइक लेकर के हमारे समर्थकों को आने नहीं दिया मीटिंग में। क्या फर्क पड़ता है? ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता। Je borok rok vote rinai bwkhao pangkhe sipkha, bono nwng o jonosobha o kasu phano, nirbachon dino nwng kasui maya bo vote rinai rinai ang somari o aite. कोई फर्क नहीं पड़ता। भाई, समझदारों को इशारा ही काफी है, समझ जाओ। Chwng kintu khun kharaba naiya, समझदार समझ लिया क्या करना चाहिए। Ang usi ang boron prarthi, chini batija klaio Samol no saka, "Samol, emon din phai tongo Tripura o, Bubagrani biruddhe kebo thangla, Bubagrani biruddhe sara prithibini Tipra rok thansa wng thanai, abono keb kasui mangla." Nwng Samol, nini NC Debbarma member, jotono ek dolo Bubagrani thani phainani baidhyo wngnai, agami 10 tarik April o jokhon vote bakso voting machine khuloknai, sara Tripura keno prithibini Tiprasa ek wngwi Bubagrani yakung tola phai ma klainai. Kebo yokla. Bini bagwi bulainao chwng ta thangni, tanlainao chwng ta thani. Ahaino jonogon wansugwi paikha. Chwng tam khainai saidama? Chini samung tam? Norok chwngno vote rw phutani khaina bagwi ya. Ang 5 bosor MLA tongphuru bo ang cherai norok ang nuk khnai te. Onek borok chukiya. Tube call ri mano 5 लाख से 5 लाख रुपए मिलता था। फिर भी मैंने ट्यूबवेल लगाया, कहीं मंदिर लगाया, कहीं पैसेंजर शेड लगाया, बहुत कुछ काम किया। एक पैसा भी अगर खाया था उस दिन, चप्पल उठा के फेंको मेरी तरफ, फिर भी कुछ लोग बोलता है, "अनिमेश पैसों के लिए काम करता है।" अनिमेश कभी पैसों के लिए काम नहीं करता, अपने दोफा के लिए काम करता है। Tini jora dophani bagwi samung tang tongo. Tam tongmani, ang sable nokhan nukung hai se. Bubagrani adesh, abono palon khainai. Nok kwrwino chwng nok rwnai, abono chini protishruti. Twi nwngjakna jaga kwrwi chwng twi nwngjakna jaga rwnai. Engineer jodi chwngno thokok khai, lama kwrwini bagwi kol kai maya, a engineer bo thwikha ang thani hai. A engineer thwikha sanai, अरे राजप्रासाद महल बनाया था, उस दिन कहाँ का सड़क था इधर, कुछ नहीं था। अपने कांधों में और रॉड, सीमेंट, पाथर horino rajprasad khara khaisipkha. Ar tini ekobingso shatabdi o tini bwchawi engineer jodi ano lama kwrwini bagwi kol kaimaya building tangmaya thwikha engineer chini thani aite. Chwng jonogonni kam khaina bagwi se montri wngnai, jonogon vote ri rohorwi Khumlwng thang thwi tongnani a borok ya hai se. Ar chini imang Khumlwng bai thakya, chini imang Greater Tipraland mukhyamantri jora tei chwng maya sak, chwng thaklak takhukrok. Bini bagwi ang kok kolok saliya, Bubagra moja chajago ano kok rok sakai. Sarigo, राजमहल थाका अनिमेश के लिए कुछ लाओ, उसको खिलाओ, आज तो जबरदस्त भाषण दिया hin sawa. Kintu chainai ang thangwi kok kwkhwi sanan din tini yak onek onek jora muni rinan jora tongo. Kintu chwng sio je kok kwkhwi bo jora jora sana nango. Ang sapaina ang to, ये तो मेरा इलाका है। Ko sab apne bhatija, apne dada, sab lok joto se oro chini attiyo sojon mang hai se. Tawana de taklai Bubagrani marino phaisinai. Norok bo thangdi, tukui musui kaham khe vote rwui, Bubagrani bodol chini joto takhuk Komol, chini 23 jon prarthi Tripura rajyo o, ar INPT ni panch jon, 28 jon prarthi no, chini prarthi rokno andoroso symbol o, ar INPT ni korat symbol o vote rwi 28 jon no 28 jon jidi rwi taklai Khumulwng dokhol khlai rwdi. A kok, a appeal naragwi ang ani kok kisi samani orono takhuk rok ang mwthak sinai. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung. Ang hinai tak slogan, Maharaj ki, ang khe nok jai ho hine. Maharaj ki! Maharaj ki! Maharaj ki! Hambai. अरे केबल वाले चाचू। अरे हाँ, इनके केबल वाले चाचू किधर है? राहुल, जरा इनके केबल वाले चाचू को बुला करके लाना, जल्दी। आप यहाँ खड़े होकर फूल सजा रहे हो, सबका वहाँ बैठकर इंतजार कर रहे हैं। पर ये तो फैमिली फोटोग्राफ है ना? अरे फैमिली फोटोग्राफ है, इसीलिए तो तुमको बुला रहे हैं। आओ, जल्दी करो, जल्दी, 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 जल्दी। शाबाश। कुछ रिश्तों के बिना हम सब अधूरे हैं। जीटीपीएल, कनेक्शन दिल से।